guys just witnessed a world record happen. It smells like reefer. Come on! Almost! 56 peppers in. This is your new recipe. Please subscribe. Présentez votre piment à l'audience, s'il vous plaît. Oh yeah! Je vois déjà des mains qui shake. Il y a des regrets instantanés. Ça va bien, ça va bien. Oh, il y a des techniques différentes. On enlève la queue. Ah, c'est bien ça. C'est bien, il va en avoir partout ses doigts, puis il va se gratter les yeux, mais c'est pas mauvais. Fantastique, on a un finissant à droite, le Real McCoy. Oh yeah! Il y a son t-shirt ici. Oui, juste aller chercher quelque chose. Alright, ça va bien, ça se passe bien. Yeah! Alright. Maintenant, une maturité finit la première étape. Lâche pas, mon gars. Lâche pas. Pourtant, je l'ai récupéré un. Ouais, t'aurais pu le faire, là-dedans. Le plus cher des autres, je les ai pris quand on s'en est. Donc, on va passer aux impressions sur le premier piment. On a juste pris un caméra. Quelqu'un a vu ça. Toi, tu sais qu'il y avait beaucoup de graines? Moins bon en bouche. C'est qui? Regarde le petit gars, il filme. Comment tu sais pas, il est où? Moi, il est sur la côte. Aiden, il pourrait le faire. Come on, on encourage un participant. Hop! Ça va? C'est bon. Deuxième. Jake, il est tout petit, là. Deuxième. On va attendre un peu, on a 2 minutes à respecter. Qu'est-ce que t'as dit? Ça, c'est lui qu'on a mangé. Ouais, ça, c'est lui. Ouais, ça, c'est George. La petite lui. Viens avec la foire. On est rendu au jalapeno 8000 sur le Ouais, ben oui. La carte ça ici, une boisson. Non, j'ai un troisième. C'est quelque chose. Levez vos piments. Peux-tu? Tu peux arrêter de le faire? OK. On voit des petites bouchées rapides puis des grosses bouchées sales. Lui, il arrête là, derrière. Là, l'applaudit!
Chine, c'est ici. participation. Bonne fin de soirée. Bonne session. Le gagnant Écoutez, on a notre fournisseur des piments de compétition. Un autre. Hop! Alright, les restes. Cayenne, 10 000 sur le sourire. Alright. Quand même, C'est 10 000. Non, non, non. Non, vous n'avez pas mangé ça? alright. Ah, non, imagine-tu que Je pense que le bandeau anti-soir lui procure quand même un avantage. Non, mais là, ils sont rentrés quand même. Ouais, non, mais je veux dire, J'aime les papilles commencent à être chauffées. On a un vrai. Moi, je veux 3 tops. Alright. Donc, Cayenneta hybride à 30 000. Oh, c'est lui qu'on a mangé. J'ai été libre, là, remarqué, je prends la place du petit. Tristan, tu veux-tu courir aller chercher le chocolat? Au chocolat, c'est gratuit. C'est lui qui l'a ouais, il l'a dit, je l'ai même pas senti, il laisse tomber. Ouais. Est-ce que vous avez apprécié votre festival? Yeah! Est-ce que vous avez bien vu manger toute l'équipe? Bon, ben c'est bon. Yes! Go! Non, il doit checker. Ouais, j'espère. C'est ça, il y a 8 piments, ça a l'air énorme de bois. Il n'y a pas vu ça. Oh, maman! Maman! Attends! Vite en plus! Maman! Ben, lui, là, le gars, il a dit tantôt, si tu veux un bois vraiment fort. Oh yeah! Félicitations! Félicitations, belle étape de Hey, le prochain c'est habanero jaune à 325 000. 325 000. Oh là là! Il est gros. Oh, On damn! commence à être dans les fonds parce que certains sont plus You're gonna be able to eat that. Ben ouais, ben oui. Je sais pas mal. Il a même tout à Il s'ennuie, c'est Comment tu dis ça? T'as un petit shake. Ça, c'est ta façon de réagir aux stimuli quand
All right. All right. Get them up there. Eat them. Lui a déjà fait ça. Il a déjà fait ça. As-tu vu la médecin masquée? Oh my F, je les sens juste ici. Là. Tu viens de croquer dedans, les phénols volés jusqu'à mes narines. Oh yeah! On lâche pas, on lâche pas. C'est tout. On a des vrais participants cette année. Ils sont solides. Check, juste ça. Lui, il va lancer après le piment. Fait que si je comprends bien, tout ce monde-là aime voir souffrir les gens. Nice, nice. Vous êtes des bons chums, des bonnes familles. Il était pas fort. Supportants. Bon, pas à toi. C'est qui le caractère? Ok, mais lui qui gagne. Les gars ici qui ont mangé du piment vont quand même mériter un bec. C'est un message au plomb. Deuxième envoi de Partager la la souffrance. nation de Québec. Oh, yeah! Il l'a pas senti, John, il l'a pas senti. Oh, je pense qu'il y a un petit problème. Non, ça va le cracher. Alright. On entend le Cholokia Mangeurs. Ça a vraiment l'air méchant. Ouais, sa casquette. Alright, on va être prêts. Grosse étape, les boys. Cholokia Mangeurs. Raise. Les compliments. On va manger. Let's go. On avait un head start. Mais nous, on est dans la course. On a le penseur du piment ici à droite. On lui souhaite un bon Lui, il va départ. gagner. Lui, avec le bandeau. Ouais, il a Alright, non, je sais pas. il a déjà fait ça. Il est préparé. Ouais, parce que check son mental. Allez, let's go, les encouragements, let's go! Great job, man. Bon, qu'est-ce qui est passé? Ça, c'est le dernier, ça, c'est qu'il y a un Reaper, je pense. Les Reapers de toutes les couleurs. Ah, c'est ça. 2 millions. Alright. On va leur laisser un petit peu de temps. J'aime ça, un Ça, c'est 2 millions. 2 millions. 2 millions. Nous autres, on va manger 30 parce que Afterwards. Le gars, il est même pas. Push score! Hell, good. Un dernier mot avant de passer de l'autre côté. C'est fini! All right, let's go, Sandra, to go! ça, c'est 2 millions.
Il y a des mâchoires de carnat. Et l'autre, il doit être en train de plier. Écoutez, on a la mère aussi qui voudrait